Dito tema tayo, stand and make a difference, is duly and properly illustrated by this picture. Ket nakapimpintas iti pan naka-design na kakabsat. Do kung ma-competition ti poster slogan, dito iti nangabak. Nga mang-illustrate kan mangipakita, ti kaipapanan na, dito iti tema, nga inyi-impress ti Apo kada kami nga adipon na ngayon kami i-challenge kada kayo kakabsat iti Apo ti pamatiyo nga agtakder tayo ti kinapudno ken ti apagiso and make a difference for the Lord Jesus Christ. Now, our main text is found in Ephesians chapter 6 verse number 13, where it says, Wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Kuna na ti Ilocano, gapuna alaen yo ti amin akabal ti Dios. Tapno mabalin yo ti sumariked-ked ti dakes nga aldaw. Ket inton na isagana yon amin, adda kayo as ititive care. Let's go back to the picture. Makita yung kakabsat, dito yung background na kat saan nga sunset no di kat sunrise. Saan nga panaglinek ti init no di kat panagsingising iti init. It tells us that when we enter a new day, kas panagriing tayo kakabsat, panangriing ti Apo kada tayo ti binigat. Nadan tayo iti chance when opportunity to stand for the Lord and to make a difference wherever you are. Daka man ti uneg ti pagtengam, hindi uneg ti pagubraan, iyat sa dinuman ti lugar nga ayan mo. This is the call of God that you and I should make a difference every day of our lives. And we are facing the world. Sangsangwon tayo kakabsat, dayti nga lubong. Ket datayo itinamnama iti dayti nga lubong. Takuna na ti Biblia, da kayo dagiti asin iti daga. Da kayo ti silaw iti dayti nga lubong. Ye are the salt of the earth. Ye are the light of the world. People are living in darkness. Darkness of sin and darkness of misery. And they can only find that hope in the Lord Jesus Christ. Kat babaan kada tayo kakabsat nga agtakder nga para iti Apo. We have to stand for the Lord. We are facing the world. And the important, necessary preparation, nga kasapulan tayo, tapno makapag-stand tayo, because preparation is very important. Makita tayo, digito ipaggapuan ti elite class tayo nga soldado kan police. They come from the PNPA. They come from the PMA. Kathan nga asi-asi kakabsat, ti training, preparation, mind, body, heart, spirit, and everything nga ma-inculcate kadigiti kakabsat nga opisyal because may pasabak da iti actual battle. The preparation is very important. So you and I as God's people, if we are going to stand for what is right, for the truth, and to make a difference for the Lord, it is very important that we make the necessary preparation. Ket ti preparation nga kasapulan tayo kakabsat, tintay pa nagtakder, ket dedi ko na put on the whole armor of God. Han na mabalin nga sumrut tayo nga makidangadang iti inaldaw, nga saan tayo nga naikawes iti kabal a nadyusan. We cannot enter into a spiritual warfare, a combat against the unseen enemy who tries to demoralize and discourage our mind as God's people. Nuhan tayo nga nakaluban, na ikawes dagitoy nga nadyusan nga kabal. So every day, we must put on the whole armor of God that we may be able to withstand in the evil day. You have to understand that every day is an evil day. We are surrounded by evil influence, by evil spirits. Dagitoy kakabsat ket anti-God,
anti-Bible, anti the Lord Jesus Christ. Kat datayo nga naktiyapo kakabsat na ayaban ngagsilaw, na ayaban ngagbalin nga asin, ngagtakder, iti biyang iti yapo to stand on the Lord's side and make a difference, but we will not be able to take a stand if we do not put on the whole armor of God. That's why the Bible says, and having done all to stand, kaya nga sa when, sakpay ngagtakder ka, aramidem daydi nga panagsagana. Kat iti daydi nga tawen, by the grace of God, we will endeavor to help you understand the whole armor of God nga mabalinte nga ikawus kakabsat every day. But briefly and shortly, the Bible says, take the belt, the loins geared about with truth, ti kinapudno. Hantayong agbiag kakabsat, iti kinapalso. Let's live for what is the truth, the belt of truth, the breastplate of righteousness. Masapol nga ti puso tayo kakabsat, kat kinalinteg laeng iti ayatan na. Kinalinteg ti kupikupan na. Kinalinteg kakabsat iti pagbiagan na, the breastplate of righteousness, the shoes of bringing the gospel of peace. We must be ready to share the gospel wherever we are. Sa dinuman tayan tayo kas Kristiyano, we must be outspoken for the Lord. Nakasagana ti puso tayo nga gibunong ti gospel tracts. Nga mangiburay kakabsat ti ebanghelyo. No Kristiyano ka, hana mabalin nga agulimek ka, may panggep ti pan nakaisalakan because data kakabsat ti nakaayaban tayo. The shoes of bring the gospel of peace, the shield of faith. Ti pamati, nga isu kakabsat, ti mang supra, di kijay gayang ti kabusor nga mang upay ken ka. Pamati, the shield of faith, the helmet of salvation, and the sword of the Spirit, which is the word of God. Now, having done all, no nasursuro tayon kakabsat, nga ikawas, di gitoy anadyusan nga kabal, when no armas, nga mang depensa, kada tayo kas intay panag-opensa, kakabsat iti daytoy nga lubong, then we are ready to stand and make a difference. Ibaga tayo man amin kakabsat, I will stand and make a difference for the Lord. Say it all together. I will stand and make a difference for the Lord. Tikayat nga sawan kakabsat, to stand is to be upright. Agtakder, to be upright, to not give up. Not give up. Han mo ngay give up tapamatim. Han mo ngay give up, dagiti na isuro king ka na yadal king ka ti sa utiya po. Pagbiagam, pagtakderam, pag-iaplikar tayo ti biag tayo, kat iburay tayo kakabsat, kadagiti sabsabali. Dagitoy nga na Diyosan, nga prinsipyo ken kinasirib, nga naisuro kada tayo manipod iti Biblia. It means to defend a cause. The word stand means to defend a cause. Dependaram ti maysa nga panggep. Ket ti Diyos adda panggep na. Ni Satanas addamet ti panggep na. Saan tay kumanga da iti poder ti kabusor, nga kas natulungan tay ti kabusor nga mangyadvance ti kinadakes na. No di ka nagtakter tay ti biyang ti hapo, iwagayway tay ti bandera. Kat i-promote tayo iti biyang ti hapo. Datay kumagat instrumento nga mangi-advance iti biyang, iti dayaw, iti hapo kakabsat. Stand and make a difference. To defend a cause. It also means to take a position. Han nga galaala, no di ka take a position. Know where you stand. Amwem ti dapat nga pagtakdiram. Kakabsat, naiyadal kada tayo for the last 2 months, they did church covenant tayo. Nga no member ka ti Hosanna Bible Baptist Church, daytoy iti tulag tayo nga kas anak ti Apo. Tulag nga naibasar iti Biblia. Ket no awampay kopyayo kakabsat, make sure, because all of those who attended received a copy of our church covenant. Now, we also have at the back, tinai-print kakabsat nga church covenant tayo. Take time before you go home this morning, nga mangbasa, ket mang-analyze, nga mang-amiris, no anya ti tulag tayo, because the moment God put us into a church, the Lord put us into a covenant.
Nayadal pa'y kadatayo kakabsat, iti Baptist distinctives. Anat na kay gidyatan, na kay dumaan tayo, nga Baptist kadagiti daduma nga relihiyon. Anat na kay gidyatan tayo nga kas Baptist kadagiti daduma nga uray pa'y ibagada nga Baptist da, ngemhan na apagisu kakabsat, iti takder, wano sursuro, wano prinsipyo nga dakadakwada. We also have there our Christian responsibilities. Basahin yun to kakabsat. Anat responsibilidad ko iti yapo. Anat responsibilidad ko iti biyag ko. Anat responsibilidad ko iti church. Anat responsibilidad ko iti pamilyag. Masapol kakabsat nga sanggun tayo dagitoy nga responsibilidad nga na Diyosan ti panunot, stand and make a difference. The word difference, it means extraordinary. Naisal sa lumina, naigidyat. It means distinguishing feature. Tiyan na sa unti distinguishing feature kakabsat. Ana, iti characteristic nga pakaidumdumaan tayo kakabsat. We must be different. It is the opposite of compromise. Next Sunday, kung na ni Pastor John, ada na pintas nga lesson ko maipanggap, why people compromise. Ket kakabsat, alak to day nga lesson, ket iburay kunto kadakay into no Domingo. Why people compromise. Apay, nga do, dagiti Kristiyano kakabsat, nga ag-compromise. But the word difference means extraordinary. It means distinguishing feature. Anya, iti nakaisupsupad dyan tayo kakabsat. Naidumduma tayo. Because datayo kat anak iti apo. We are different. And you should know where the difference lies. Sabi nga nung isang quote, things that are different are not the same. No kunadaking ka, baptist ka, apert isuda, baptist kat kastuymod, kat kunam, we are different. Kunadaking iti tao, isula-isuda ita, may sala nga Biblia, may sala nga Diyos, anat isungbat mo, I am different. Da kami kat sabsabali kami, we are different. You have to listen to me and let me explain to you. And you will find out that I am different. Datayo kakabsat kat na idumduman. You know, it is very sad but true that few people are standing today. Manmanu dagiti tao kakabsat nga daan commitment, tarigagay, tured, ngagtakder iti kinapudno ken iti apagiso. The preachers who means the most in the ministry are those who have stood their ground for many years. Makabendisyon nga kitaan dagitoy nga papastor. Ken preachers kakabsat. Nga numan pay adu dagiti karit iti panagserbi iti yapo. Adu dagiti panubok ngem nagtakderda nga para iti yapo. They stood their ground and stood for their faith, for what they believe in the Word of God for the Lord Jesus Christ. The Christians who make a difference in a local church and in the cause of Christ are those who are willing to stand through thick and thin and in the heat of the battle. Iti rigat kan itinamay na nasaya at man iti sitwasyon when narigat iti sitwasyon. In the heat of the battle, digito'y nga nagtiyapo kakabsat. They may not be the most educated. They may not be the most intelligent. They may not be the most skillful. But they have the faithfulness, the willingness to stand, to stick through thick and thin, and stand for what is right and for the Lord Jesus Christ. Makita yung kakabsat, iti Biblia. Dagiti men, nga ibilang tayo nga heroes of the faith. They are heroes because they not only live for their faith, but were willing to die for their faith.
Sandalaeng nga nagbiag nga para iti pambatida. No di kat willing da nga natay, no iso iti cost nga binayadan da. Gaputi pa nagtakdir da iti pamati. Noah stood his ground. Noah versus the whole world. For more than 100 years, he preached and told the people one single message. God will bring a great flood. Day laeng ti tema ti mensahe kakabsat ni Noah. Every day bagbaga na kadigiti tao, umayto ti dakkel nga layos. Umayto ti dakkel nga layos. Amuna nga dayti nga mensahe naggaputi yapo. Kadigiti tao kakabsat, they laughed at him. They mocked him. Handa pinatpati. Kinatkatawan da kakabsat. Ngem saan nga naupay tirik na. Saan nga nagbuteng isuna. Saan nga nag-compromise. Hana naalat nagbain. Hana naalang ako na tirik na. Oh, baka mo't nagpaypayso nga dito, bagbagang payso ni Apo Diyos. Hana nga nagdwa-duan ti Apo uray na minsan. Kat kunana, no, God will bring a flood. And indeed, the Lord brought a great flood. And it was Noah and his family who was saved from that great flood because they believed God and he stood their ground. Daniel stood his ground. Naideportar iso na kakabsat yan ti Babylon. A strange land where there is pagan influence, idols everywhere. In fact, they impasango da kakabsat nga taraon, nga kanen da kumakakabsat, kat naidaton ka day idol iti Babylon. But Daniel stood his ground. Amuna kakabsat ti kinapudno. Amuna ti apagiso. Day tangarud kakabsat ti ayan nga ganas. Tada tayo amutay ti kinapudno. Amutay ti apagiso. Ngem apay nga hantay kayat ti agtakder. Apay nga hantay kayat kakabsat ti agtakder and make a difference. There are reasons why we compromise. And this Sunday, that message and issue will be addressed. Ngayon, kaya't kayo nga challengen ti dayti nga bigat kakabsat. In this church, literally, you can see 4 generations of people. Digiti mo na nga generation kakabsat, the generation the Pastor John. Yung sumarsaruno nga generation, digiti generation yung agtawon ti 40 aging ganat 50. Ti may katlo nga generation, da kami kakabsat. Ti may kapat nga generation, dagiti makita yung ububing itata. 4 generations. And by the grace of God, this is our heritage. The Bible, the Word of God, is our heritage. Katnuhan tayo kakabsat, ngagtakter kadidya mo tayo ang apagiso. Kan kinapudno, anantulangan ng timapasamak kadigiti sumaruno nga kapututan. If you will not stand for what is right, if you do not stand for the truth, then what will happen to this next generation? Amuyo kakabsat, kas natiarig na deta kat breeding ti aso. No pagtipunam detay Shih Tzu, kan detay mini pincher, hantun nga pure nga Shih Tzu kakabsat, deji anak da. 50-15 ton ti porsyento na. Kat no detay anak nga mini pincher, ay detay anak, degito'y dua kakabsat nga 50-50. Kat iyasawam iti daksyan, agad dadanton nga inot nga mapukaw jay anag kakabsat, day nga Shih Tzu. Until totally dimon malasin no ana nga talaga isuna. Askalan kakabsat, ngam tinaggapuan na kakabsat, pure nga Shih Tzu. Hantay kayat nga mapasamak iti HBBC family dayjay. Hantay kayat nga makita nga digiti nga ububing ket ag-compromise da kakabsat. Nga dagtakder ti kinapudno. Nga daramiden di apagiso.
Nga handa pagbiyagan di Matthew 6:33, nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Sometimes di pa nagtakdir tayo, it will cost us our own personal selfish ambitions. But we are willing to give it up just for the sake of the cause, to defend the cause, to stand for the faith. Kat kuna tayo, Apo, tulungan na kuma, nga agtakder kan mga ramit ti kinapudno, alang-alang kadigiti sumaruno nga generation. Makita yung kabsat, I'm studying the history of many churches, the history of many Baptists. Noong kaka, di Metropolitan Tabernacle itakakabsat, iti London, England. It was not as it used to be many years ago, a century ago. Kaput ati dati kakabsat nga preacher, iti dayjay nga church, is called the Prince of Preachers, ni Charles Spurgeon. The church was averaging 10,000 in attendance every Sunday. That man was equipped and anointed by the Spirit of God. Nga ti pa nga sabana kakabsat napnuan bilag ken birtud. And people will flock to come and listen to him preach. Because whenever he will preach, it is as if they are listening from God. Ti pa nakailawlawag ti sa utiapo kakabsat. And down through the centuries, simukat dagiti nagsasaruno nga pastor, kadin inot kain inot kakabsat nga napukaw ti anag dagiti na isuro nga imununa. Kat ita, if you go to the Metropolitan, that famous Metropolitan Tabernacle in London, England, once averaging 10,000 every Sunday, now only about 200 or 300 every Sunday. Iti US kakabsat, years back, dagiti imununa nga papastor, they would say, nagdadakkel nga building, dagiti Baptist, ng basiton kakabsat ti tao, lalakay babagat langan ng ti umay makigimong, awanan dagiti agtutubo, anat na pasamak, mabalin nga awan nagtakder ti kinapudno kakabsat. Nobody stood for what is right and for what is truth. I may not be old, I'm still young. But my prayer is, Lord, give me the courage and the strength to stand and make a difference and to serve my generation well. I may not be perfect. I may not always be right. But I say, God, help me to know what is right, to distinguish what is good from evil, what is right from wrong, what is truth from false and deception. And I'm giving my life by your grace to stand for what is right and help and serve my generation well. Let us stand and make a difference for Jesus Christ. Datayo ko magakabsat, iti mangwaya, iti dalan, nga mabalin, nga pagdaan, digiti sumaruno nga generation. If we will not stand, who will pave the way? Itagtungtungtungam kini Pastor John may panggap dito lesson itay bigat kat kunana amo manak ko, if nobody will stand, who will pave the way? And I praise the Lord, Pastor John stood and he paved the way. Kadidi kakabsat amo yu laeng no kasanot pa nakairugi namot dito church. Saan nga nalaka kakabsat iti panangyarado na iti ebanghelyo. Saan nga nalaka, iti panangimula na kakabsat, iti bukil, iti ebanghelyo, diti lugar tayo nga bakara. Let me just go over, han nga dete, we live by the past. But I just want to remind you how it all began so that we can fully appreciate the legacy of faith that has been given to our charge. Kat nang runa kada tayo nga younger generation, kada kayo nga future generation, you must receive the baton. One of two or few or some or if not many of you should receive that baton of faith and stand and serve your generation well. Don't compromise. Don't let the world consume and eat your heart and mind up. Be driven by the Spirit of God. Stand for the Lord. Hindi mangrugrugi ni Pastor John kakabsat dito.
nanumulaeng ti panakairugina. Awan pa'y lugan da nga kas digiti lugan ko ita nga nagpipintas kakabsat, praise the Lord. Numalagip yo, na-preserve, tayo kumaayat ito, di bisikleta ni Pastor John. Green. Nga bisikleta ti lakay. Daka mo no yan na di frame na ngamin, at da di frame na idi. Ng bisikletaan na kakabsat, ti mapan nagbisbisita. Nga mapan mabalay-balay. Nga adakin kwa na ti sa utiya po. And he would preach the word of God. You know? And people would oppose him. Some will mock him. Idi yun una nakakabsat, kunada dito, bagtit kunada kada tayo. At amom, nuhang ka nga talaga nga naisuro iti Biblia, ket tradisyon laeng kakabsat, iti adda nga naimulat ken ka, mabigla ka nga makakita ken makangeg, iti panangas kasaba, iti Baptist preacher. Ket kunam, baro nga doktrina deta, baro nga sursuro, ket saan nga nalakakakabsat idi? But he was determined to take a stand. I consider him as one of the trailblazers of the faith in the North. Malaksid kadedi Pastor Amayon. Dedi Pastor Amayon kakabsat, kunana, I preached before the war, during the war, and after the war. Kat kung kunada, di ba Pastor, he will also preach after the rapture. Kunada. Ngam saanan tainalan ti Apo isuna. Kat no awan di gito'y kakabsat, nga nang lipat ti bukod da nga comfort, luxury, kanambisyon ti panagbiag. Tapno lang ipayda iti biag da nga mga kasaba ti Ebanghelyo. Kasanutay nga rod nga ammo ko iti Apo nga kasmanubot ken mangisalakan ta ita. But they paved the way so that you and I today can enjoy the blessings and benefits of eternal life in heaven and the wondrous things of spiritual life found in the Lord Jesus Christ. Because there was a man who stood and make a difference. Storyana idi no mapandag campus ministry dita high school, dita BNCHS. Ket adda digiti teachers idi nga nasasakit ti panagsarita da. Ano brayod daw? Dagijay nga balikas. Sino di kita? Kulto di kita. Ngem saan nga pinaupay tirik na taam muna nga isot kinapudno. Amuna nga isot apagiso. Amuna kang absat nga isot kasapula na mga ganda giti tao. At malagip ko lang ita ni Sister Chato, may isang bunga ti campus ministry ni Pastor John. Will you stand, Sister? Na-save, isuna kakabsat, idagbasbas sa pelang the high school. In-testify na lang later on. Nga ijay na ngay muna nga nangagan ti Ebanghelyo ti pan nakaisalagan. Kat dayjay kakabsat, dakila blessing ken kuana. Thank you very much, Sister. Ita, adada nga pamilyan. Ni Brother Jacobo, napanamong brother. Ha? Napan Miss Bon. Okay? Nalami isa unay dita, nagtugawan nyo. But the whole family, kat faithful dan kakabsat nga para ti Apo. You know? Idikwan kakabsat, medyo mapatakderan deti kapilya tayo. Hampil nga kastoy ti kalawan na idi. Ubingag pa idi at katawtawan ko't pundasyon na deti nga kapilya kakabsat. At habang akalkalyent at pundasyon, dahito nga kapilya, isumutin kakabsat, ti panakayanak, dahito inumutibyan. Kaya di kwan mabuangay dito, agawis dan ti umay, makigimong, kaadwan na katububing. Iso nga kung kunada, giti nga nung tataw karuba, idi kunada, igarup mino para ububing la, deta, gimong yu kunada. Ngimhaan kunada, ngamsan nga nalakad agawis, idi kakabsat. Digidayan, digidi tiyempo nga, sala nga bagtit ko na, daking ka no baptist ka, no dikat, no pastor ka kakabsat, nakabasbasit, di pa nagkita ti tao kang ka.
Ngam ni Pastor John kakabsat, han na impalubos nga tagibasitan ti tao, iti office na nga kas pastor. Malagip ko iti naminsan, ubingag pa yeta. Ngam nag-preach di pipias di Bible study. Yan ta barangay hall. Kada damay sa nga nabartag kakabsat, nakainom. Nabartagan, Brother Fernan, karubayaw. Kunana nga manirtiris, Pastor Tinoang, Pastor Tibaka, kung kunana jay kakabsat. Kat mapan na uyawan kakabsat, DJ, na Diyosan nga office ni Pastor John nga kas pastor. Kat kunana, agtal na ka dita. No, dim kayat tigulo, agtal na ka dita. Kunana ni Pastor John kakabsat. Nagtakderan na. Urayak mo't ka, damangkas, jay kanyak tapadasak mo't kakabsat. Takitantay ti pagpatpatinggaan na. You know? Kat kabigatan na, nagsasarita da kakabsat, yan ta kapitan, nga binalakada ni kapitan, di ka lang mabain, adi pun tiyapo, sa utiyapo di kas kasabana, ano, dete as ngaw tangiwat mo. But today, everything has totally changed. Dete church tayo kakabsat, by the grace of God, respetado mo ten iti community. No pastor ka, respetado ka mo ten kakabsat. No magnaak, nagiti papanak, malasindak, nagbabay kak to duma, pastor, kunada no kwa kanya. Katagyaman nak itiyapo kakabsat. Ngem kadakay ngayang people, hanyo nga awanen, dayjay nga pateg. Iti pamatiken, daytoy trabaho itiyapo nga naipakumit kada tayo kakabsat. But praise the Lord for these trailblazers who paved the way. Saan nga nalaka nga trabaho kakabsat, iti agpioneer kan mang uma. Kita nyo kakabsat, di kita taltalunan, di kita agtaltalon itakat, agdada ng uma ka, di kita ide. Bambantay, ruruot, murmuras, kasisiitan, kakaykaywan. Gusto kakabsat? Di kita ayan nyo nga taltalunan ita kakabsat? Ngam di kita imun una, isudat ng uma. Kat saan nga nalaka kakabsat? At manungal aldaw lawas nga agtagbat na taawambot pa'y tsenso ide. Balsig, buneng, badang, kumpayhan na kaya kakabsat deta kayo. Ngam inananusan da nga ininutan nga inumuma, pinarparot di gito'y kakabsat nga kakaykaywan, kan dumapay nga ruruot, kat ita, agtalon ka, kat nakamay-mayat ti anayas na. Agsagrap ka, kadayjay, inumaan, di gito'y ngay mun una. Kat datayo kakabsat, agsagrap tayo ti pamendisyon, because somebody paved the way for the faith. Kat datayo nga kamang ti Osana Bible Baptist Church, appresyaran tayo kumadayjay. I-value tayo kumadayjay kat kuna tayo, apo, agingga nga dim alaan ti biyag ko, un agingga nga hankag subli, apo, daytoy nga kinapudno, daytoy nga pamati, nga nagtakderan, di kiti mun unang amsyak, ikanak mo't titurod, tagtakderak mo't, and I will pave the way for my ading, I will pave the way for my generation, and I will pave the way for the next generation. Stand and make a difference. Ni MD kakabsat, madaydayaw itiyapo, talagang simmagupsup kinkwana giti sursuro itiyapo. Alahante amuti masangwanan nga ikarkararag tayo isuna. Asan nga nalaka, deti karir nga simrekan na kakabsat. Imikarkararag tayo nga mamentenar na itinasayat nga puso. Napakumbaba ng Espiritu, ken kinatibker iti pamati. Ket idi damuda, ijay ag-report sa jay, la union tatay, Brad, ay nagwanda. Ket kunakano, DJ kasla, nagtakder ijay, kunana, who will lead the prayer, kunana, ay ket datayo kakabsat na isuro ti panagkararag. Dagiti dadumahan dagkararag nohan na maisurat. Dati na minsan, nagkararagak dita kat kunana, DJ Mesa, nga natanok kunana kat,
Pastor, itad mo man te kopya te kararag, mukot nagpintas ko na kanya. Kat kunak, sir kunak, hami sursurat ti kararag mi, spontaneous nga naggapot puso mi dejay. Kat naisuro nga kararag, naisuro kakabsat nga basta dagundaway, nga kanito nga mabalim mo, nga agtakder nga para ti Apo gundawayam. Kat isun kakabsat tinagtaray nga napan i Giant Estates kat nagkararag. Idi ka numan neuro examine kakabsat, kuna di doktor. Sika tinagkararag, aya, kuna na. Nagsaya atin, nga pakalaglagipan kun ka. DJ pamatim, di pa nagtakder mo nga para iti Apo. Isut pakalaglagipan ti tao kun ka. You know, sika tinagkararag. Kat kuna na kano di doktor, mayat deta. Ta sigurado nga alisto ka nga makita dagiti superior kunada. Let's continue to pray for Brother MD. Kadidat kakabsat, we will be sending Bibles. Mano tatayin tito irenyo? 300 Bibles. Ijay camp na kakabsat. Tapno amin dagiti kakadwana bunungan na ida iti Bible. Stand and make a difference. Nagsaya atin kakabsat. Lipatan tayo, dagiti bukod tayo. Tibiyag tayo, kadagtakder tayo nga para iti Apo. Makabendisyon. So nga, no kararag kayo, lagi po nyo ni Brother MD iti kararag yun. Amuyo kat awan iti kasla, kakadatayo nga mang-encourage, king kwa na ijay, di mo makatawag. Kakabsat, at they are in a training right now. But if ever you remember him, please do utter a prayer for him. Brother MD. Amen. Kanidat tagakabsat, umaldawan. Jack penarugyan, deti outline ko kakabsat. Introduction pela deto. Ngambayan nyo ta padasek nga medyo padalanan. Ti goal ko kat ma-encourage kayo kakabsat, nagtakder nga para iti Apo. Amok nga dumot, dagiti hantay nga natubkara kang kanayon. Saan tayo nga strong nga kang kanayon. Ngem dayto nga rod ti panggap, dayto nga tema. Tapno ma-encourage tayo. Ma-challenge tayo. Makarit tayo. Ngagtakder. Iti kinapudno and make a difference. Now, a great Christian, number one, stands in spite of the condition. We need to take a stand in spite of the condition. No condition ko na tayo kakabsat, dayjay circumstansya, dayjay sitwasyon, dayjay agdama nga kasasaad. Sasaaden kakabsat. In 2 Timothy chapter 2 verse number 3, the Bible says, "Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ." Kunana iti Ilocano, makipagsagaba ka kas naimbag abuyot ni Kristo. Good soldier. Kung natin nasantuan nga surat, nga tigayam good soldier kakabsat. Kat amuna iti makipagsagaba. Nakasagana nga makipagsagaba. Ragsakan na iti panagsagaba gapo iti pamati. Gapo iti kinapudno kas naimbaga buyot when sumursurot ken ni Kristo. Now, what are the conditions, realities that we face as we stand for the truth, for what is right? First of all, in spite of trying environment. Whatever the situation may be, in any given situation, tenyaman nga sitwasyon, agpanuray kumakakabsat kada tayo, dayjay calling tayo, dayjay kinasyasin no tayo nga kas namati kini Kristo in any given situation. No kumakunada, iti maysa nga pasken ket adda ka ijay. Mangantayon kunada. Atak kunada. Di ka na mabaling nga ibaga nga kunam. Guray kayo, agkararag tayo mampelang. Agtakder ka. Agkararag tayo pelang. Ket nagsaya aten no dayta ti maysa
nga distinguishing feature mo kadagiti tattao nga makamamugon ka. Kat next time kakabsat, nga damanan ti pamakan, paburnit, palanit, kan padaya. Kunada, kuri kayo, ayaban tayo, ni Pastora Kathleen, tayo iso tumeg, kararag, kunada. Pastor tot awag daking kan. Because nagistan kagat kunam, agkararag tayo mampelang. Amom kakabsat, dagiti tattao, amuda mamut, nga dapat agkararag kasakbay nga mangan, awan lang amin mangilungalong. Datayo nga sana Bible Baptist Church members, ti dapat mangilungalong dagiti nasayaat, dagiti apagiso, simple, basic nga bambanag, ngam ilungalong tayo kakabsat. Iso kumat pakamamuan tayo, dagita nga bambanag. So hanadakas nga mapangka makipadpadaya, amen? Basta si kalakit dit mangidaulot kararag. Di may mayat dayjay nga pakadamagam, data te kwan, prayer leader. Kaysa te, adaman, digiti man nakipadayang kunada. Digiti man nakipaburnitong kunada ging ka. You know, kat kunam, gure kayo kararag te mampelang. Next time kakabsat, basta dakat jay, handang tumanganan no di kag kararag. Anat na pasamak, you stood and make a difference. Saya hadal, inaramid yumot lang kadeti naglabas nga season day jay kakabsat. Sikati nagkararag. Pagkararagan daganton. Guri kayo, dani kas nagkararag tayo. Amen. Di kita babasit nga ba nagkakabsat, but it makes a difference. Tunukwan, adaw masidag king kakat kunana, anat church mo? Baptisak mo. Ay, agdumata ko na. Siyakat kwa, outspoken na baptist, sikagat aglimlimang nga baptist. In spite of trying environment, sometimes kakabsat, may experience tayo ti makuna nga isolation. Because siyempre, hana umanamong, when hana umayon, they takder tayo. Separation, we will be secluded. We will not be included. You know? In spite of temperature extremes. No temperature extremes ko na tayo kat severe, excessive, hot, or cold. Nagmayatan kakabsat. Ta uray anya nga tiyempo. Amom, deta karubam, obserbaran na kamamot ti aldaw ti Domingo no papanam. Mangkakabsat, obserbaran na kag, lalo no, amo na nga baptist ka, na irogrogim kat na ipakitam kadakwadan nga Domingo man nakigimong ka. Kas na tinaminsan kakabsat, dayjay ka no may isang member ti may isang Baptist Church. Kang kanayo na pan makikimkimong ng dayjay nga aldaw kakabsat, siguro limami isti pamati na tiyapo. Naglabamot tayo ti ubranan. Lumabas kan di karuba na kat kunana nga kasta, Sister, di mo't gimong yu ita, arpeg lablaba ka, kunana ka no kakabsat. Naimbag pa iti unbeliever, ta ison ti makaam mo, ngam day tay mismo nga masaknan nga baptist na lipatan nan di priority na. Obserbaran na ka dagiti tao nga makamamugon ka. Kat kunam kumaapo, tulungan nak, nga saan nak ngagbalin, nga stumbling block ka dagiti unbeliever. Agbalinak ko mga rangtay, tapnon makita da ka, babaan ti kinaanep ko, ti kinadedicated ko. Amen. Kat kunada, apo kas jayman la kuma. Agasam day jay sa nga bagkatan kay nga pamilya nga may makigimong kakabsat. Kat kunada po, nagsayaatan kas jay kam la kuma. In spite of temperature extremes, in spite of tiredness or tiring experiences, makabannog man no daduma adu dagiti pakaupayan. Nalakalakumat yagtakder kakabsat no awan dagiti dagensen nga bakbaklayan tayo nga mamuyo. Pasat na amin ti panagserbi ti Apo. Pasat na amin iti panagtulnog ti Apo, kabulbulon na, nga ibaklay tayo, dagiti dagansan, problema, iti panagbiag. Ngamsan tayo kumangagsardan.
Kunana ti may isang quotation, it is not what get you started, but what it takes to stop you. Hanlaeng kakabsat, no kasano, di sayat tayo nga nang rugi. Iti mangrugrugi tayo iti pamati. No di kat anya di nakapasarden ka da tayo. Anya nga agpaiso ti mabalin nga makapasarden kin ka. Nga agserbi ti Apo. Panagtakder mo nga para ti Apo. Dakdakkel iti rason nga ti Apo agtakder tayo nga para kin kuana. Standing for the Lord is not always comfortable. As an example, makita yun ni Apostol Pablo di 1 Corinthians chapter 11 verses 23 to 28. Kiti basak kada kayo kakabsat, ti kasasaad daytoy nga adipon ti Apo, in-explain na, in-buray na, kada di church di Corinto, kat kunana kada gito'y kakabsat. Verse 23 of chapter 11, kunana, ta inawat ko iti Apo, ti inyawat komet kada kayo. Puri ka, sa bali deti, nagbasak dito yung kakabsat. I think it is 2 Corinthians, chapter number 11. Kat kunana, ministro ida ni Kristo, agsawak akasla, napukhawan tinakem, nang nangruna akpay, at adwan kadagiti panagbanog. Just put it there. 2 Corinthians chapter 11, verse 23. Kita nyo tinapadasan na ti panagserbi na ti Apo? Panakabanog, ti panakababaot, nasurok unay. Kalati arid na no tiliwan da ide, ti kuna digiti commanding officer, bautan yun sa nga pulo. Digito yung agbaot kakabsat, agpagunggan, 20 ti pagbaot da kini Apostol Pablo. Kadagitingan nga ni ipapatay namin ado. Iti biyang dagiti Hudyo namin 5 na bautak ti upatapulo agkurang maysa. Verse 25, namitlo anasaplitak kadagiti pang-or, na minsan nauburak, no, padasan tayo mamutin, ubur idi kakabsat. Malagip ko nga madamat prayer time kat adada ubur idi kat ngani natamaan ni Tito Dave. Dapat na minsan kat di may sagat kabilin ng Tito Dave na imbagta na ligyan na. Nagsurusurun sa judo karate, dito kung kunak. May sangal daw ken may sa arabi nga dak iti taaw. 26. Kadagiti panagdaldalyasat na minado, dagiti pegpeggad, kadagiti karkarayan, kita nyo't sakripisyo na kakabsat, maidano na lang ti Ebanghelyo. Tinaminsan, nainteresan nak nga nang kita kakabsat ti Ancient Asia Minor. Kat nakita kakabsat, deto'y Israel, kan deto'y napanan ni Apostol Pablo kakabsat, di missionary journey, kinitak kakabsat, di mapa, akat talaga nga ti biyahe kakabsat kat bye-bye. Bye-bye nga talaga. Kat kunak Apo, kaya't kumambot nga mapananto, di gito yung lugar ti masangwana na aldaw, ta dete kas lang i-rehearse ko man di mind ko kunak. Not only where Jesus walked, but where Apostle Paul carried the gospel. Ta iso na ti Apostle to the Gentiles, kat naamuan tayo ti Ebanghelyo, gapo ka na Apostol Pablo kakabsat. Kat kunana, kadagiti pegpeggad ti biyang dagiti hentil, kadagiti pegpeggad ijay ili, kadagiti pegpeggad ijay letang, kadagiti pegpeggad ijay baybay, kadagiti pegpeggad iti tenga dagiti sinan kakabsat. Dadagayam agpangpanggap idi ngam gayam ti golda kakabsat kat i-report dagayam isuna. Iti bannog ken rigrigat, kadagiti puy-puyat na minado, iti bisin ken wow, iti saan apan panangan namin ado, iti lamek ken iti kinalamo-lamo. Nakutong siguro ni Apostol Pablo. Mainayon pa'y, kadagiti banbanag itirwar, ti mamarigat kanyak ka inaldaw ko na iso ti panangaywan ko kadagiti iso amin nga iglesia. Siya sino tinakapoy? Ket Jack, makipagkapoy. Siya sino ti maikulbo, ket Jack bumara iti pungtot, kunana. O kakabsat, saan nga nalakay iti agtakder iti kinapudno? But we must be willing to stand in spite of the condition. Secondly, we must be willing to stand in spite of the casualties and captives. In spite of the casualties. No casualty, kung natayo kabsat,
no kuma, grupo ti soldado, sangaribo kayo, dududwa gasot kailangan na batin. Adon dagiti casualty, adon dagiti natai. Adon dagiti nasugatan. Kunana di 2 Samuel chapter 1, kat ibagak dayto nga point nga si kakararag ti pusok kakabsat. 2 Samuel chapter 1 verse 25. How are the mighty fallen in the midst of the battle? Hante maibaga nga kanayon nga natibkir tayo kakabsat. How are the mighty fallen in the midst of the battle? O Jonathan, thou wast slain in thy high places. Permi kakabsat, nanlumo si David nung malaman niya na namatay na ang kanyang matalik na kaibigan na si Jonathan. Jonathan was also a soldier, a fellow soldier and warrior who died. Kat permi kakabsat, nga nanlumo tirik na nagat ko na apay, kasano, aya, iti, panakatnag mo, panakatay mo, apay, nga napagbaligyan da ka. Muyo kakabsat, we have an unseen enemy, and some fellow soldiers are going to first of all be defeated by Satan. Dadadigiti padatay nga soldado ni Kristo nga mapagbaligyan ti kabusor kakabsat. Amuyo ni Satanas kunana di 1 Peter chapter 5. That's why we need to be sober, be vigilant, because our adversary the devil as a roaring lion walketh about, seeking whom he may devour. Birbirukan ni Satanas ti mabalin na nga pangtugkikan ken ka. Kat no ma-identify na kakabsat ti mabalin, nga pangtugkikan na ken ka, nga pakaya daywam iti apo, tiraen na ka iti dayta nga aspeto. Defeated by Satan. Some fellow soldiers are defeated by society. Kanan ti lubong ida kakabsat. Maimpluwensyaan ti nainlubungan. Gaputi kanayon nga panakaiminggel kadagiti han nga namati, kadagiti saan nga nadyusan, kadagiti saan nga agtakder ti kinapudno, day inaldaw nga panakaiminggel kakabsat, in inot nga mapukaw, day anag iti kinapudno, ken righteousness, purity of heart. Aging ganan kakabsat, these soldiers begin to walk their walk, talk their talk. Naladingit kakabsat. Some fellow soldiers will be defeated by self and by sin. Timang overpower kadakwada kakabsat, kat jay self, jay bukod. Sometimes it is self-pity, panangay-ay ti sarili. Sometimes it is self-will, bukod nga pagayatan. Kat nairut kakabsat, ti panangipapati na ti bukod na nga pagayatan. Kut uray ana nga pamagbagano da duma kakabsat, kaslaawang pagnaan na. Gaputa, they are defeated by self and by sin. They are no longer as outspoken for the Lord like they used to be. Dati kakabsat ka talaga makitam, very aggressive nga mangiburay ti Ebanghelyo. Their lives may openly deny the Lord instead of standing for what is right. Kasi amuyo kakabsat, by nature, it is our tendency to compromise. Mangmangag ko ide kadagpaiso dahito nga analogy. It takes a live fish to go against the current. Damagan nyo kung Tito Jerry no pag-alalan at bukto. Tito, pag-alalan bukto dito. Ijay? Surong. Mapansumurong kakabsat. Kat dito nga tawon ni Tito Jerry kung kunami kinipapagat na pig, sa pelang agkamal ti bukto. Kayang-kaya na pelang. Ngam no natayan taikan kakabsat, sumursurot latan ti ayos. Datayo, we are called to go against the tide of the world. To walk where Jesus walked. To talk how Jesus talked. To walk the narrow path, kunana di Bible. Na ilut nga dalan. Because wide is the way that leads to destruction. And narrow is the way to walk with the Lord Jesus Christ. Naayabantay nga magna iti dayta nga dalan, na ilut.
ngem nalawa nga pan nakaawat. Ket saan nga adu kakabsat ti makasurot, ti kararag ti pusok, datayo masurutan tayo kuman. Ngem no si bibiyag ta ikan sumurong. So kita nyo, di kita ipon kakabsat, apay nga ngumisit da. Mapandayan ta sabangan. Dakat pela ipon ita awansan. Ipon yan ta alkansya ti adda. Ngam naburaken. Ngam sumurong kakabsat, ngumisit da, tamapandan, makaramandan iti tamnay. Kung kunami kini Carlo kot paggapuan iti cellphone, ha? Sigsignalan naksan iti tabi. Taimon pastor kung kunana kanyak DJ. Cellphone na, ala i-off mo ti data. Kwa. Paggapuan ti ipon, kunami kini Carlo kot bugit, ibukto ko na nagat. Imposible ako nakma. Nagadula nga bugit, bukto detan. Ha? Ngam, tunukwan sumurong kakabsat kat mapanyan tatamnay. Tata si bibiyag. Ngam kitam tanatay nga ikang kakabsat, sumursurot latan. Kas Kristiyano, hante nga sumurot iti lubong. The Bible says, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Our tendency is to compromise. So agakabsat, ti daytoy nga bigat, ti encouragement can challenge kada tayo, saan tayo itulok nga ni Satanas, daytoy nga lubong society, uno daytoy self tayo kakabsat, ket upayan na tayo, wano abakan na tayo. Kadagtakder tayo kumanga para iti Apo. On the other hand, di kiti kakabsat ti Apo who are wounded soldiers. Let us pray for them. Kuna ni Apo Jesus kini Peter sakbay nga i-deny na ni Jesus Christ ti mamitlong nga daras. Kuna ni Jesus ken kuana, Peter, Satan hath desired to sift you as a wheat, but I have prayed for you. Amuyo kakabsat, ti kangitingitan iti panakidangadan. Umay ti panagkapoy kadigiti padate nga Kristiyano. Kat no umay digito'y kakabsat, kasapulan ti intay panangikararag kadakwada. Pray for them, but if they refuse to turn, just go on and follow God. Agtuloy kalata. Alam numan han nakayat kat adong encouragement mo, sister, agsublikan ti Apo. Brad, agsublikan ti Apo. Kat di na latta kayat kakabsat, bay am latta, agtakder ka latta nga para ti Apo. Itultuloy mo latta ti panagserbim. Saan ka nga paupupay? Kung natin nga minudad dumapay, no ape nga ditay kayat, kung natayo kababain. Ngam ananum deta kababain, numalidayan mo ti Apo kayam kakabsat. So let us stand in spite of casualties. Number 3, let us stand in spite of cowards. Let us stand in spite of cowards. Tika na sa unti coward kakabsat, natakrot. I was sharing with Pastor June this morning about this outline. Kat kunana, tipay nayo na deta, anak ko kat traitor kunana. Among tiket na nga sa unti traitor, one who betrays his country. Nadagsen kakabsat nga paratang, dayjay makungkuna nga treason. Nangagyon dayjay nga balikas. Nalak digito yung definition ka, dayjay definition ni Pastor John. Treason. One who betrays the sacrifice of Jesus Christ. Amom nga insalakan na kaitiya po. Amom nga ni Kristo natay para ken ka. Tapno agbiag ka para ken kuana. Ngem ilibak dayjay biag mo ni Kristo nga inawat mo. Deto'y treason kakabsat, timining nakat betrayal. Uno na dagdagsen, aiding the enemy. Tultulungam ti kabusor. Agasam ta, jay kalaban mo ket tulungam. Ket ti kalaban tayo kakabsat ni Satanas. Ti kinadakes. Apay nga ikanunong tayo ti biag tayo. Kadigiti impluensya't kinadakes. Di katultulungan tayo ti kabusor tayo kakabsat. Saksaktan tayo iti puso ti Apo. Saksaktan tayo iti trabaho iti Apo.
Hankit di nga dapat agtakder tayo kat kunatayo, Apo, lawlawagam to'y panunod ko. Ikan naktitibker, tapno agtakderak ti kinapudno. Amuyo idehan pa nga na isalakan ni Apostol Pablo, sa ulo tinagan na ide. Ti trabaho na kat patpatayan na, dagiti namati kan Kristo. The enemy of Christ, the enemy of the church, the enemy of the gospel. Kamiti may isang agundaway, sinabot ni Kristo isuna ti dalan ngagturong Damascus, kat kunatiyapo, Saulo, Saulo, apay nga idadadanos na. Kat kuna ni Saulo, siya sinno kahapo. Kat kuna na, you cannot kick against the pricks. Kada kayo nga young people, mayadal manan nga may palagip itang atawan, dagiti Baptist distinctives tayo. Dagiti standard. Kat numampay na adat, dagitoy nga leksyon ken mensahe, alaan nyo ida. Analyzen nyo, pagbiyagan nyo kat kunam apo, day lang atot, hangko kayat nga dakti biyang ti kabusor, saktak tinagan mo, saktak ti pusom, katulungak ti kabusor nga mangi-advance, mangi-promote, imbes nga tulungak iti church, nga ag-advance, siyak matan ti mangtulong nga manglapad ti testimonyo ti church, mangparigat ti church, mangpadagsen, iti panakaisaknap ti ebanghelyo. Idinto nga siyak, dahito biyag ko, dahito influence ko, dahito resources ko, kat dapat maaramat mo nga instrumento, tapno adada nga may waragawag, may waras, kat lumawa, iti pan nakaiwaragawag ti sa utiapo. Amen. Ipaaramat tayo iti biyag tayo kakabsat. Stand and make a difference. Ni Caleb, ijay Bible, malagip yun, digi 12 spies nga napan sa J Promised Land. Idi agsublida, kuna digi di sangapulo. Oh, nakaamak daytoy, kunada. Higante dagitoy, danunan tayo. Kat da tayo kastate lang pagdudon. Ti panagkita tayo. Di ka digiti tao nga nakangagan kakabsat, na upa yun, direct nada. At napigsat sa rita, kung bagakat no social media, kat influencer, di gito nga sa nga pulo ng dakas nga influence. Madi kakabsat, in-inject da. Naupay kakabsat, iti congregation ti Israel. Duwalaan kakabsat, iti nagtakder. Ni Joshua kin ni Caleb. Pinadas mamut ni Caleb nga in-encourage iti congregation. Kat kunana, let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. Intayo, kabailan tayo kakabsat, kadwa tayo tiyapo, ngam awanan kakabsat. Talaga, nga nalusaw ti puso iti congregation. So as a result, di kito'y nga tattao, saan nga naipalubos, nga makastrigdan iti promised land. Only Joshua and Caleb, the Bible says, because they wholly followed the Lord. Di kito'y nga sa ngapulo, kanda iti nga congregation, nakaadayudan kakabsat at dadadjayan ngam no apay nga nag-quit the belang. Idegbasbasa kami di Bible College. No first year ka, di kiti higher years, dete nasutil da kakabsat. Kunada, kat, hamo malpas kung kunada. Dete kaslang sutilin da ka nga, itatakwa, persir ka pelang, no talagang hangka na ikari dito, agawid kan, brad, kung kunada. Sutilan da kami nga persir. Ngam siyak amok ngay nayaban nak itiapo. Nalawag kanyak di conviction ko. It may be too early. It sounds to some that it may be too early. Ngam amok ngay nayaban nak tiapo. Ngam nagtakdira kakabsat by the grace of God. Tikanahin ko nga pagsasawiding, forward ever, backward never. Agtuluyak, kat jak to nga aglusulos. Jak nga agatras ti pa nagserbik itiapo. Kaasi tiapo kakabsat, nakagredwarak mo't lang. Kat nakapagpasturak pa'y habang agbasbasa ti Bible School. Amom no hamugayam lipatan ti sarilim, hamukaya nga mapagserbian ti apo, according kadiji kayat na nga pa nagserbim keng kuana. You know,
kat idi agterjir kamin. No terjir kamutten, no porchir kan kasjay. Timot ko namin itong galmaysan. Itakapel agkwit na kaadayukan. Amen? Itakapel ang agkwit na kaadayukan. Mano nga tawon mo nga kas Kristiyano, kas namati. Naipakita mo iti pamilyam ti testimonyo. Naipakita mo kadigiti karubam no siyasin no ni Kristo ken ka. Adun dagiti nang daydayaw, dayjay nga panagtakder mo, jay pambatim ken Christian life mo, itapay nga agkwit ka. Saan kumakapsad? Ituloy mo ket lipasem nga kunan ni Apostol Pablo, I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Nganganin umay ti Apo. Ilipas tay titarayon tayo nga nasayaan. First of all, don't look at their example of quitting. Samukit kitaan, di ehemplo, iti panag-quit. Ti problema ngamin kakabsat, kada di congregation, kinita da di iti 10 spies, gaputa isuda kata, they speak for a group of people. They have the voice. They have the stature. They have the influence. Kat di pa nagsauda kakabsat, nakapapati. And the congregation believed the example of the 10. Kat nag-quit kakabsat. Numan adada digiti ag-quit, iti pa nagserbi iti Apo, agtuloy kalata. Alano kita kadagiti kakabats mo, kakabsat nga na-save, na baptize, baka sika, duwa kay lang tinabatid tuyang. But just keep on. Don't listen at their explanation for quitting. You know, every backslider has his own personal reasons. No makasaritam, dagiti backslider, adarason na kakabsat, no apay nga limami isuna ti Apo. But whatever are their reasons, kakabsat, don't listen to those reasons. Don't listen to those explanations. Taamoy no apay, kakabsat. Mabali nagpaiso. At dadigitay may bagatay nga rason. No apay ngaglamiis kat hantay ngagpatuloy. Iti pamati. Unog takder nga para iti Apo. Ngemhan kadi nga dakdakkel day rason nga dapat ngagpatpatuloy tayo. Greater is the reason why we must stand and continue to make a difference. No isut dingdinggem ken patsyem, dagiti ibagbaga, dagiti backsliden, upayen na ka. Don't listen at their explanations. Agpaiso nga bawat tao ada pagkurangan na, ada pagkapuyan na. Ngem ti Dios awang pagkurangan na. Our God is faithful. Kadagpatpatuloy tayo kung makakabsat because our God is faithful. Napudno ti Apo, agpatpatuloy tayo. Don't learn their end result of quitting by personal experience. Don't learn their end result. No anya, DJ kasla tinurong da kakabsat. Iti panaglamis ti Apo. Wanuhan nga panagtakder. Hamo nga tuladen. Deti sa nga pulo kat tinulag kakabsat. Deti congregation. Imbes nga ti kinita, dagat digiti nagtakder nga para iti Apo. Well, we need to encourage those who are wounded soldiers. But if they don't want to be influenced by your encouragement, just go on and serve God. Naibagamang ka dita kaabay mo, Brad, just go on and serve God. Stand because God is able to deliver us. Stand because God has been faithful to us. Alahaan tayo kuma, deti ko na ni Joshua. Joshua chapter 24 verse 15. And if it seem evil unto you to serve the Lord, no para kada kayo, dakas ti agserbi ti Apo. No para kada kayo, saan nga worthwhile iti agserbi iti Apo. No ti panagkita kan panangamirisyo, saan nga worthwhile, nga ipahay mo ti biyag mo, nga agserbi iti Apo, kan pausar iti Apo. Kuna ni Joshua, choose you this day whom you will serve. Whether the gods which your father served at the other side,
Agsubli ka DJ dati nga biyag mo. Agsubli ka DJ dati nga panakaadipan mo ti basol. DJ dati nga Diyos, kunana, of the Amorites in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. What a blessing. As for me and my house, we will serve the Lord. Data yung asawa nga lalaki, encourage sun tayo, digiti asawa tayo nga babae. Daka yung asawa nga babae, encourage sun, dakamot nga asawa yung nga lalaki. Data yung nga naganak, encourage sun tayo, digiti anak tayo. Daka yung nga anak, encourage sun yumot, digiti naganak yo. Again, encourage tayo, titunggal may sa tiunag ti pagtaingan, kat kuna tayo, let us serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. What a blessing. Last but not the least. Amen. Mabising kayon kakabsat? Oh, kakaiso na nga per Sunday. Amen. Oo. Orita, dito imot lang ti pagawidan tayo. Dito bakaratay mo lang, aya kakabsat. Lastly, stand in spite of confrontation with the enemy. Stand in spite of confrontation with the enemy. Malagip nyo the story ni David and Goliath. This was a confrontation, a physical combat, supposedly a physical combat between the two. Ngem kita nyo kakabsat, ti panangsay war ni Goliath kini David. Kunana di 1 Samuel chapter 17, verse number 33. And Saul said to David, first ni Saul, the king kakabsat, kunana, thou art not able to go against this Philistine to fight with him, for thou art but a youth. Ubing ka. Hamukaya dito. And he, a man of war from his youth. Isuna kat, ubing pelang idi, ag-trainingan, sikagat awang pa'y training mo, Apolos. Thou art but a youth. The enemy is sneering. Ano ka na sa sneering kakabsat? To mock, to belittle. Kuna ni Goliath kini David. Anaak kunana. Apay dati aso ti impasango yu kanyak. He tried to belittle David. But David was strong in his conviction. Ammo na kakabsat, iti apo. Kat kunana, thou uncircumcised Philistine, I will give your flesh to the birds of the air. The enemy is sizable. Kuno ko natin nga sizable, kat haan nga asi-asi. Hanga batit, deti kabusor tayo, dakkel. Kat itang atawan kakabsat, hamo ipalubos, nga ni Satanas mapagbaligyan na ka. Hantay ipalubos, nga deti self tayo, mapagbaligyan na tayo. Let us resolve, let us make up our mind, wherever we are, whatever be the condition and circumstance, we will stand for what is right. The enemy is strong, but God is for us. The Bible says, if God be for us, who will be against us? Victory is ours. The battle is not ours, but the Lord's. Amoy, dati maudi ka kabsat, the battle is not ours but the Lord's. Dahito iti permi nga nagdakkel ang maka-comfort no kakanyat. Kunak apo, dahito nga panakidangadang, saan ko nga dangadang, no dikat, it's your battle, dear Lord. This is your battle. This is your warfare. And let us be like the Apostle Paul who said in Acts chapter 20 verse 24, but none of these things move me. Neither count I my life dear unto myself, so that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Hantay makita iti kaslakas to yung promised land. Nuhan nga nagtakder, di kiti unangam da tayo. Kada kayo nga padak nga anak, especially members iti church, di kiti naganak yo. Hamo ma-experience di kita nga blessing, no handa nga nagtakder nga para tiyapo. I'd like to bring this challenge to my fellows, especially kada kayo nga younger, napigsat guyod ti lubong.
Nagpigsa ti mako na nga peer pressure. Nakapigpigsa iti guyod, iti unbelievers. But you should know where you stand and make a difference for Jesus Christ. Ikarkararag tayo ni Lester. Tuwag dal ka man, Lester? Oh. Ububing da pela, digito idi. Masunsundo. Sino't mang sunsundo ka, digito idi ububing da. Masunsundo. Umumay dati church. Praise the Lord. The John Paul, the Jerome. Pero hopefully, by the grace of God, sundot umuna nga doktor iti Hosanna Bible Baptist. Doctor of Medicine. 6 months from now. Kat significant kakabsat dito testimony na itay naglabas nga tawon. Tamuyo, narigat ti agbasa gayam ti medicine. Base di pa nang explikar na kakabsat. Kuna na pastor, 2-3 oras la turog ko iti kadaal daw. Kat kahit kung adamagan, tirabi nga ron. No. For the whole duration, nga mamuyo kakabsat, by the grace of God, sana nabaybay anti-ministry na iti choir. Of course, praise God kada kayo amin na choir members. Ngem, isuna ti may isang makatungtungtong kuno kwagat by the grace of God, sana nabaybay anti-ministry na ti choir. There was a time, idagbasa ti college, as I close, iti BS Biology. Gapo di kinabisi ti eskwela kakabsat, makan di oras mo, naya awan tiyempo na nga para iti apo, umay lang makigimong, dayjay lang. Ngem amum no Kristiyano ka, birukum ti agserbi ti apo eh. No talaga nga genuine ka nga anak ti apo, kalikagumam iti agserbi iti apo. Kat kuna na pastor, pray for my revival. Umay makigimgimong, ngam ti prayer na, pray for my revival. To cut the story short, kunanahan na mabalin, nga maawan ministry, dapat ada ministry agserbi ti apo. Kat sako ko naking kuana, Lester, agpaiso nga masapol na ka ti ministry, nga mas adada nga si ka ti makasapol ti ministry. Tano Kristiyano kagat awang pa ka-involvam, hang ka naragsak na Kristiyano. So nanipod ka dayjay kakabsat, intugkel na, iti pamati na, ti commitment na kat kunana, I will sing in the choir. That by the grace of God, tuloy-tuloy kakabsat, hindi pa nagkanta na iti choir. Ure ag-exam kumat kabigatan na, ag-practice, latta kakabsat. Isut may isang kasapan nga gisubmit di requirement. Kung namlano na bisbisi pa, di gito, dadumang ang isuna. Kasi ti ngamin, kwa dati choir kakabsat, itad ni Mrs. J. Piesa dat Domingo, adalan da, kantaan da di boses da, i-record da, isubmit that Webes. Tano handa na isubmit, di recorded da nga voice iti Webes, handa mabali nagkantat Domingo. Of all the busy schedules kakabsat, kat isut may nga umuna nga maka-isubmit. Talagang nga commitment nga para ti apo. Ngam ita kakabsat, kat mapanto nag-duty. Kat siyempre, bakahanton makaumayin iti kapilya, kat ti karara ko, hang ko mga mayayos di puso na. Hang ko mga glamiis ti puso na nga para ti apo. And hopefully, he will be a doctor nga usaron iti apo. Greatly ti influence na for the advancement of the work of God. So ang kakabsat, remember all the young people, but also remember Brother Lester in your prayer. Tukukan, Lester, doktor. Amen. As I close, Joshua chapter 1, verse 9. Joshua chapter 1, verse number 9, kunana dyan, have not I commanded thee, be strong and of a good courage, be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Lipatan tayon kakabsat ti naglabas. Sangwan tayo ti agdama kat kamakamon tayo ti masangwanan. Kat no anya, dagiti inlatang iti yapo, nga aramiden tayo, habang nga iparaburan na tayo tibiyag, i-commit tayo tibiyag tayo tiapot ko na tayo, Lord, I will stand and make a difference. Iti dahi nga bigat, anang nga point, iti nakisaritaan, iti apokan ka, iti dahi nga mensahe.
Make up your mind to stand for the Lord in spite of the condition, in spite of the casualties, of cowards, confrontation with the enemy, and stand wherever you are. Know what the Bible says. Amwem, no anati ko nati Biblia. Learn its precepts and stand for it. Kati ko ma-prayer tayo, Lord, please give me the courage and strength to stand for you. Remove any fear in me. Katam ti pa nagdanag. Katam ti pa nagbain. Ikatam apo kanyak deto'y panagalangan. Point my focus on you. And lastly, let us pray for our wounded, weary, and wayward brethren. So, dadamutay nga kakabsat, nga wounded, weary, nabanugan, uno wayward, umat adayo, ikararag ta ida. May the Lord turn their hearts back to Him. May this year, 2021, may this year be a year of spiritual revival to many of our brethren. May this year be a year of spiritual revival to many Baptist churches. May this year be a year of spiritual revival and strength, renewed strength for servants of the Lord. May this year be a year of renewed commitment of serving God alongside with our families. Sapay tatiyapo, tulungan na tayo, kas panagmaymay sa tayo iti kararag. Stand and make a difference. Stand and make a difference. And all of God's people say,